Здравствуйте! В эфире информационный выпуск «Вести. Чеченская Республика». В студии я, Лейла Муртазова, и в начале главные темы выпуска. Правда из первых уст. ВаллахӀи, я са бочуш лош. Рамзан Кадыров провёл время в высокогорном Биное и прокомментировал распространяемые провокационные слухи. Планы и цели. На новом ответственном посту, как и прежде, буду руководствоваться принципам и идеям, заложенным первым президентом Чеченской Республики. Первое заседание регионального парламента в новом году началось с кадровых назначений. Поддержка депутатов стопроцентная. Акция добра. Детям весело, а родителям за них радостно. Здесь у всех маленьких гостей прекрасное настроение. В Грозном прошло благотворительное мероприятие для детей-сирот. О тех, кому особенно нужна поддержка, в нашем выпуске. Рамзан Кадыров вышел в прямой эфир во время отдыха в этнографическом комплексе высокогорья Щербина. В присутствии соратников глава опроверг очередные слухи о здоровье, активно распространяемые украинскими спецслужбами. Эфир проходил в завораживающей атмосфере высокогорья. С подробностями Линда Джамалдинова. Зимняя погода Чеченской Республики в эти дни выглядит особенно выразительно. Горный Биной предстал укрытый снегом. Рамзан Кадыров по традиции прибыл в культурно-этнографический комплекс Щира-Бена. Здесь, в окружении единомышленников, глава региона вышел в прямой эфир и разделил атмосферу вечера со своими подписчиками. Зам, зам, генерал. Новогодний выходной, там мудой или выходной, хила хилина. Выходной, ханжи, ну, на, мой выходной. Вай бала ма дац, вай ният ма ду. Сагара дон, са выходной, куда раз больничка. А больница, а, Выходной, ханжи, ясно. Стану я цудон. И ди хабби бас, я здесь, сейчас. Сейчас бессмертный, то есть, шаьш могуш боцуш хир бу, шаьш дийр боцуш санна дон. Шайн Ӏожалла йоцуш санна йоккха хьамаш. ХӀинца уьш дийр бу, вай дехар ду бохуш. Оза кунш ван Ӏожалла дон. ХӀинца уьш дийр бу, вай дехар ду нас. Цхьана дӀадер ду, цхьана хьадогӀур ду, тӀаккха цхьа Ӏаде дийр ду, хуур ду шуна, хӀара даим лаьттар дац шуна, да? И хӀун дӀадаьлчи? Вай, иччери йолчарна лаьттар дац вай? Ткъа пуьжа хьан ю, сай боху. Шен лаьар ду цара дуьйцу дерг цхьаьна. Пардон. Йоккхий фантазиёр ю. И атхузан, искусственный интеллект еш дон. Шен хӀу язъя, дат вахи дон. Шен хӀу деза атхузан. Цундела вай официальный информаци чукхуш вай аккаунт йо, шу Грозный канал, вай нах, вай Telegram канал, шу эс тӀехь чукхоьссинчун бен вай ма теша аьлла кхайкхам бийр бу-кх. Иза фейковый санна, Instagram же, интернет хьаьжчам, Хьадийца хьо вообще больнице ара волуш вац, фотош дӀаяхна, тӀе камза вообще больнице а ву, вообще. Цунах цец долу. Дийца ша цхьаъ хилац. Даима дийца цхьаъ ду. Со хӀора ден гуш веш бац, но. Со хӀокхе вана, дога вана, хӀокхе вана, со гуш веш бац. Ца дӀавана, да, эццахь ву, яз волуш дац, но. Арабаьлча, хьо вугулча, ма яхна, да, маршалла дойла хьуна. ХӀун гӀуллера суна? Амма могуш воцуш бара хьо дац. Да, ла ма дойла хьуна. Цхьа зуда моьлхуш ю тӀекхетта мара воьллина, ва, да, дукха ваьлла хьо. ХӀун гӀуллера дон, да, шариш да, дойла дукха дон. Хьо могуш воцуш ву аьлла, хьуна доӀанаш деш, хьуна шаьш да, жуз яла дон. Дера, со де дон. Могуш е а дон. Ну, со могуш воцуш вац хьуна, дика ма вац. Вай, дон, туьха, Украина шайтӀа шен а дон. Уггар хьалха вай нохчийн мотт буьйцуш хилла ши, тӀаккха йисна шен. Пачхьалкх кхуллур вай паргӀат дон. Хьа дехьа сехьа хир яц дон. Нах йоцурш дон. ХӀинца совцур ю дац дон. ЦӀахь бан бераш лело цара дон. ЦӀа тӀом гина бохуш болчарна дон. Цара юьзу цхьа истори моьттуш уьш лело вай 18 шо кхаьчна, 20 шо кхаьчна, 15 шо кхаьчна, 16 шо кхаьчна бераш цара лело. Царна цхьа хӀума ду моьттуш дон. Цара бензин тоха волу дон, мина йолу волу дон. Шиш кхосса волу бохуш. Цара а хир дац. Цара яма яда, йоь дӀаяма яда дац. Хатта цхьа шу бой дӀа дон, дон. Ша шокха эзарнаш ша болчарна дӀабан ма бой дац. Шу дар хӀунда ца делла дон. И гӀазот хилча, ГӀазот даккха арадовла хилча шу дона. Шу дан хӀунда ца делла дона? Вежарий, веший бераш, ши чой, уьш цхьа а гӀазот даккха дезаш, болх бичий мегаш ду цара, аша Ӏад биччахьана. А бисина нехан бераш дала дезаш ду, цара чукхета дезаш ду. Церан цӀахь верг вийр вай, шу да, церан гергара вийр вай. ХӀокхеран ши чой, маьхча чой, ден вежарий, ненан йижарий, массо а цӀахь хӀокху кӀентий пособие а веш, безработный а веш, Ӏад безаш бу. Уьш ма непкъаш бац. Уьш Ӏедало бохк белла бац, уьш оккупированный территория бац. Интересно ду, Ӏумар, а дуьйцуш тӀе. Нохчийчоь хӀинца ахь хаззина, цӀанйина, дӀахӀоттийна, хӀинца вай да доцуш, хӀинца хьабаккхал арзан вай доцуш езар санна, хӀинца хьал цаьрга ма дан делла дац, оцу чохь. ДӀаелча, юьхьана, дӀаелча, тӀаккха хи дӀа зуддий. У разгорающего костра разговоры постепенно коснулись резонансных тем, которые в последние дни активно обсуждались в информационном пространстве. Ряд украинских ресурсов распространял сообщения о якобы критическом состоянии здоровья главы региона и о проблемах с почками, что спровоцировало бурную реакцию в социальных сетях. В республике такие публикации рассматривают как попытку информационного давления со стороны украинских спецслужб. Рамзан Кадыров вновь ясно дал понять, что его здоровье в норме, а жителям субъекта не стоит беспочвенно беспокоиться. ХӀокху чу кхоьссина, поцкъаш йолу больницехь ву аьлла, ас тӀаккха, клянусь Аллахом, это неправда, дӀаса. Эца наха суна мел яздина, юкъахь и хӀумаш яздеш. Тысячами нах. Хьо Делах дуй биъна хьуна ахь, къера дуй биъна хьуна ахь боху. Со хӀора ден суьнца хилча биъна хуьлу аса. Уьш боцчу хир йолу хьуна яздина, шен нормально кхечу вортак, иштта яздан ма зара, да, цхьана санийци тӀе, разный санийци чу буьрш, цхьана таг язде, он шу кху. Хьайчун тӀехь. ХӀокху чу ала, да, дӀагойту. Со къера дуй биъна бохуш волчун, Дела реза хила, дуккха язбеш, ша шен почка дӀалур яра бохуш, яздеш берш бац царна, шайн почка шайна. Нормально Ӏокхучу. Дата, число вуй Аллах, год дуй Аллахне. 14 январь, 26 14 января, 26 год ду. Тхо Бенахь ду. Шира Бенахь ду. Мехкан да ву. ТӀаккха вай Беной тхьамда ву. Вег вежарий бу хӀокхехь. Хьайолуш яа ма ю, алхьамдулиллах, могуш ду, маьрша ду. Алхьамдулиллах. Дала мукъалахь. Ахьмад-Хьажи некъа тӀехь ду. Со единственный, со дӀагнера догӀу долуш, да? Гасит хӀокхунна со жизнь, со лезет. Наггахь бу, он царна проблема ло? Хош проблема, хӀума хила ма яц. Бурч ца лара, и хилча догӀу. Хулас аллергия, бурч хилча. И всё догӀу. Сун сайна ца, Хош проблема, он царна хила ма яц. Дийца хӀума дийца ма дац, ва, любой тӀе дӀаделла, цхьа здание дӀаелла, эц бохь, цхьа хӀума ала, ше ала гӀертарг кара ма ду, хьара хьош, амма чӀогӀа хаза мос дӀаделла. Со дийна буса, вон зволлизар. Сун цӀа, вон почка хин, вож. Единственное, буч тоьхна, цхьа дийна аллергия и хуьлура, вон. Кхин цхьалли, цхьа вон лож, хорж, вайн телаш санна. Вай, вед дӀа ишхи дӀалавер вож. Вай дон, 60 километр. Хьабба шел дуен вон хьада. О, 80 километр. Ген во ма вана знает. 80 километр, я? Ха, 82. Так, история чу. История чу дон. Замиц къеду тебе ишин дон. Валлахи, я се почкаш лош дон. Ле печень лош ма вац. Ле селезень лош ма вац. Ле желудок лош ма вац дон. Буш лош, аш буш, ва иса ло ас дон. Важе лош ма ву со дон. Ницкъ ма бу сан мел а дон. А шу де боху дас. Так что, шайн почкаш шайна, нормально ду. Пуля, айс прямо зарлам бен хьалвена кхо. Рахмат, сила, Аллаху акбар. Да, сон духва, ва, хада, ва. После завершения прямого эфира вечер продолжился в тёплой и домашней атмосфере. За накрытым столом только национальные блюда и живое общение. В этот момент Рамзан Кадыров связался по видеосвязи с президентом регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова Аймани Несиевной, поделившись красотами заснеженного Биноя, зная о её особой любви к такой погоде и этим местам. Дала дика Ӏайтар, Дала могуш латтайойла тхо. Алхьамдулиллах, дика ду, Дела реза, дика Ӏаш. Дела реза. Дела реза. Дела реза. Бена ду, бена хаза луду ара. Да? Ютхан сида, да. А? Ок, йир бена. Ому, ама. ю, дика хьажа, алхьамдулиллахӀ. ХӀокху советехь долу хьажа. ДӀавада кхетла. Тахана ца хууш хӀокхуьнан дӀабаьхкина со Ӏуьйранна араяьлла. Что, лахахь гой хьуна? Маьждиг хилча иза меттигехь йолу. Лардеш ма ду ас. Сан самукъа долийх. Цундела, хьуна гайта хьала дуьхьа реза иза цундела. Дера, сан дин элча устаз реза хилийла. Дала диканца бекхам бойла. Хьо ледар кхобур вац, денош. О, духтур дӀадагана. Шари беза, жиж, шолна. Аван хан вадай тешин са дика далай, са ладон. Ша хан тешин вадай, лахаду бу амацун. Хьо даим дахийтина жижиг, цхьа а шо ца дахийтина жижиг ца дахийтина. Ма даийта аьлчи. Яхь ма хетий. Са, са, вай, везан Дела, хӀокху ден некъ долчу дий, дагахь долчу дий. Дагахь долчу дикане кхачош, массо а вочунах лардеш, ямартнах гена бохуш. Дала муха бу са, вай, веза воккха Дела, тӀехь мел луш дерг. Массаьрга маршалла. Дала Ӏалашдойла. В Биное глава региона черпает энергию и вдохновение. Чистый горный воздух, тишина ущелий и живописные пейзажи создают ощущение гармонии. А в зимний сезон глубокие сугробы превращают местность в завораживающую картину, к которой хочется возвращаться снова и снова. Рамзан Кадыров ещё долго гулял в кругу друзей, наслаждаясь природой и снежной погодой. Лимда Джамалдинова, Ахмед Хизриев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Вести, Чеченская Республика. В Грозном прошло первое в новом году заседание парламента Чеченской Республики пятого созыва, где были утверждены ключевые кадровые назначения в правительстве региона. Кто вошёл в обновлённый состав и какие приоритеты обозначены, далее в сюжете. Весеннюю сессию объявляю открытым. Начинаем работу по повестке. Первое заседание парламента пятого созыва в новом году началось с рассмотрения вопроса о даче согласия главе на назначение Ахмата Кадырова на должность заместителя председателя правительства, министра по физической культуре и спорту. Представляя кандидатуру, руководитель администрации главы и правительства Галас Таймасханов охарактеризовал его как ответственного и эффективного чиновника. Благодаря Кадырову Ахмату Рамзановичу организовано ряд спортивных мероприятий международного уровня, привлекших внимание общественности и спортивного общества, тем самым укрепляя сотрудничество с международными организациями и коллегами из других регионов России. Кадыров Ахмат Рамзанович обладает высоким уровнем ответственности, его инициативность и энергичность способствуют эффективному выполнению поставленных задач. Деятельность Кадырова Ахмата Рамзановича отмечена высокими наградами и званиями, отражающими личные заслуги перед Чеченской Республикой и её народом. Ахмат Рамзанович — внук первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова, надёжный и верный соратник, доказавший свою преданность на пути Ахмат-Хаджи. Он проявил высокий профессионализм, умения и навыки на ранее занимаемых должностях. Уверен, что деловые и профессиональные качества, ответственное отношение помогут Ахмату Рамзановичу справиться с возложенными на него обязанностями и оправдать оказанное главой Чеченской Республики, Героем России Кадыровым Рамзаном Ахматовичем высокое доверие. Ахмат Кадыров ранее занимал должность исполнительного директора регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова, председателя Совета регионального отделения Движения первых и министра по делам молодёжи. С мая 2024 года возглавляет Министерство по физической культуре и спорту, является президентом футбольного клуба «Ахмат». Депутаты единогласно поддержали кандидатуру, предложенную главой. Прежде всего, хочу выразить огромную благодарность главе Чеченской Республики, Герою России Рамзану Ахматовичу Кадырову за оказанное мне высокое доверие. Хочу заверить, что приложу все необходимые усилия, чтобы оправдать это доверие и трудиться во благо народа и республики на пути нашего первого президента, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. На новом ответственном посту, как и прежде, буду руководствоваться принципам и идеям, заложенным первым президентом Чеченской Республики. Хочу также поблагодарить депутатов за поддержку моей кандидатуры. По второму пункту повестки заседания вынесено предложение о согласовании назначения Ахмеда Дудаева на должность вице-премьера правительства, министра по национальной политике, внешним связям, печати и информации. Галас Таймасханов, представляя чиновника, охарактеризовал его как специалиста со значительным управленческим опытом. Дудаев Ахмед Махмудович обладает всесторонними профессиональными знаниями и организаторскими способностями, высокими качествами управленца и талантливого руководителя. Под его руководством Министерство Чеченской Республики по национальной политике, внешним связям, печати и информации качественно и эффективно осуществляет свои полномочия, достигая высоких результатов в работе. Деятельность Дудаева Ахмеда Махмудовича отмечена высокими наградами и званиями, отражающими личные заслуги перед Чеченской Республикой и её народом. Ахмед Дудаев начал свою карьеру в 2008 году в пресс-службе главы. Позднее занимал должность директора чеченской телерадиокомпании «Грозный». С 2020-го — министра по национальной политике, внешним связям, печати и информации. Также является помощником главы. Его кандидатуру депутаты также поддержали единогласно. Дуьххьара вай мехкан дена Рамзан-Хьаьжина, Дала дукха вахийла, Дела реза хуьлда аьлла, суна тешам баларна, Дала мукъалахь, сан тӀедехкина декхарш вай мехкан дена хьалха юьхькӀайча, хуьлучу кепара къахьоьгуш кхочушдан хьожур ву. ТӀаккха цхьана минотехь, цхьана секундехь хӀокху Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, къахьега йиш хилар, цхьа ког баьккхина дакъа лаца йиш хилар, цунах дозалла до, бакъдерг дийцича, хӀокху Ахьмад-Хьаьжин некъ Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иза хӀокху махкахь дехаш долу массо а къаьмнаш маьрша, ирсе дахар, паргӀат дахар, и бу, тӀаккха эцу некъа тӀехь къахьегар сийлалла ю, бакъдерг дийцича, вай маьрша, ирсе даха ца лууш дуккха мостагӀий хуьлий хаьа вайна, Дала мукъалахь, царна дуьхьал къахьега нийят ду вай, тӀаккха хӀокху шарахь вай дехачу йоккхачу пачхьалкхехь президенто «Год единства народов» аьлла дӀакхайкхина и направление ю, тӀаккха вай махкахь мехкан да Рамзан-Хьаьжас дӀакхайкхина «Год развития горных районов и малого среднего предпринимательства» аьлла. И белхаш дуй хаьа вайна, цул совнаха дӀайоьдуш специальная военная операция ю, хила езаш яккхий выбораш ю, Дала мукъалахь, массо а агӀора сайна хьалха дехкина декхарш вай юьхьӀаьржа ца хӀиттош, Рамзан-Хьаьжин хьалха юьхькӀайча хуьлучу кепара къахьоьгуш, вай хьекъал мел кхочу, вай доьналла, ийман мел кхочу къахьега нийят ду вай, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда кхин цкъа Рамзан-Хьаьжина вайна тешам баларна, тӀаккха хӀокху чохь болу вай вежарий, накъостий, шуна вайна тешам баларна Дела реза хуьлда, Дала мукъалахь, вай ницкъ ма кхоччу къахьоьгур бу. Ахмат Кадыров и Ахмед Дудаев были назначены исполняющими обязанности вице-премьеров в первых числах января главой по представлению председателя правительства. Магомед Даудов в ходе выступления объяснил свою инициативу. Ахьмад, Дала декъала войла, Дала гӀазот къобалдойла вай дуьххьарлера мехкан да Ахьмад-Хьаьжа. Цуьнан цӀарах шен цӀе хӀоьттина волу вай министр спорта волу, вай Рамзан кӀант Ахьмад да, вице-премьер аьлла. Айса мехкан дега хӀокху шарахь ахь тӀедехкина дуккха декхарш дара, балерина дуккха белхаш бара. ДӀадахана 2025-чу шаро гайтинарг Далла хастам бу, массо а направленехь хаза шо дӀа а къевлина вай. ТӀаккха царна юккъахь яккхий объекташ дӀаяларца, яккхий дуьхьал международный соревнованеш вай республикехь, массо а направленехь дуьхьал спортан къаьсттина тӀе Ахьмад дуьхьал спорт, физический культура цуьнан куьйгалле вахчахьана дуьхьал шена тӀедехкина долу декхарш лакхара кхочушдеш хьавар, цо и гайта а гайтинера, вай теш ду, хӀинца йолу направленехь, ша курировать йийр йолуш йолу направленехь. Министерство образования, Министерство молодёжи, кегий чкъор мел лелаш долу направление дуьхьал ша курировать еш йолу цигахь Ахьмадан лакхара хӀинццалц ма-хиллара кхиамаш хирг хилар, цу тӀехь цхьа а шеко яц, Дала тӀаьхье беркате а войла, Дала кхиамашкахь совнах ваккхийла дуьхьал. Вай хӀуъа мел дика белхаш, вай бархӀ иза нахе дӀакхачош хиларе тера бай, цу тӀехь кхиамаш хир бац. ТӀаккха бакъдолуш дуьхьал вай региональный телевидение, Министерство печати, информации уьш муьйцур яц вай. Шарахь хилла долу жамӀаш дечу хенахь вай региональный информационный блок лакхарчу дуьхьал, экъанах дуьхьал, лакхара месташ дохуш, даима билгалдоккхуш, Уггар боккха лакхара мах вай мехкадас, Дела реза хила цунна, Рамзан-Хьаьжас дуьхьал лакхара кхадош, ша ву шуна, шу репортёр ву шуна ша, шу журналист ву шуна ша, шу накъост ву шуна ша бохуш, цкъа ца еччул дуьхьал внимание эцу направление еннеш, къахьоьгуш хьадаьхкина вай, эцу балхана тӀаьхьарлера шерашкахь вай ма хаъара, хьалха куьйгалла деш дуьхьал Дудаев Ахьмад хилла ша волчу меттехь. Выбораш дуьхьал нахаца, населеница бан безаш информационно дуьхьал дуккха болх бу, и направление вай кхушара шуна ма хаъара дуьхьал, вай мехкадас кхушара дуьххьаречу гуламехь совещанехь билгал ма даккхара, год горных районов и развитие малого, среднего предпринимательства, эцу тӀехь дуьхьал Ахьмадс къахьоьгург хилар цу тӀехь цхьа шеко яц. Иса Тумхаджиев и Абузейд Висмурадов поздравили чиновников, подчеркнув, что те неизменно стремятся к достижению максимальных результатов в работе. Ахьмад Рамзанович мел жима волуш шех хан ирне йина вац, школе бусулба дешар тӀехь английский Ӏамош, светский дешар дӀадахана. Тахана Ахьмад министр спорта вахча вай республикехь вайна гина, цкъа ца хиллачу кепара дохана яккхий объекташ дӀаяьхьна. Ахьмад шен балхаца дика ларош ву. Ахьмад, хьан болх Дала тӀаьхье беркате йойла. Дудаев Ахьмадех лаьцна ала луур ду, иштта Ахьмад Дудаев с первых дней вай паччахьан улле а ваьлла. Иштта дукха жима вара Ахьмад бохург хьавогӀучу хенахь. Вай паччахьан дика накъост хилла хьавогӀуш ву, информационный балхаций, вай паччахьна, вай командина массанхьа а дохана дика взаимодействие йолуш шен балхаца даим дика ларийна ву. Шу шинний болх Дала тӀаьхье беркате йойла. Ша бан безаш болу балха тӀехь дика хьавогӀуш ву, хӀинца Дала мукъалахь, и чӀогӀа нийса выбор ю йинарг. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ахьмада ша аьлларг аьлла а долуш, ша дийцинарг дийцина а долуш дац, вай хьалхаваьлла волу паччахь Рамзан дика накъост хилла, дика ша хьалаьцна йолу агӀо первый местехь а йолуш хьавогӀуш ву Дудаев Ахьмад. Цхьана дукха хан яьккхина ду тхо дай, цхьа дуьххьара дуьйна дӀа жима волуш дуьйна дӀа дац, цхьа 20 шо хьалха вац хьан даьккхина, ма дац хетий. Вай паччахьан хӀун лаьа, цуьнан болх муха цо требовать бо, дукха дуьйна дӀа хьавогӀуш ву, массо а хӀума хууш ву. ТӀаккха Ахьмад ша шен болх тӀехь дика лалур ву аьлла хета суна, хӀара кхидӀа а дац. Шинне болх Дала беркате бойла. В ходе заседания были также рассмотрены и поддержаны 19 проектов федеральных законов, законодательные инициативы и обращения других субъектов России. Они направлены на дальнейшее социально-экономическое развитие. Утвержден проект федерального закона, предусматривающий поправки о регулировании торговой деятельности. Законопроект устанавливает наценку и вводит минимальную долю товаров от местных производителей. Также изменения коснулись закона о промышленной безопасности опасных производственных объектов в части аттестации персонала. Рамзан Абуев, Салимин Мусаев, Вести, Чеченская Республика. Аль-Исра валь-Мирадж, ночное путешествие пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, в Иерусалиме и вознесён на небеса, которое, согласно исламскому преданию, произошло в конце мекканского периода его жизни. Эта ночь отмечается с 26 на 27 день месяца Раджаб. В честь этого в центральной мечети Грозного, сердца Чечни, собрались сотни мюридов. Под предводительством муфтия Чеченской Республики Салаха-Хаджи Межиева верующие совершили намаз, а после прочитали мавлид. Вай деш долу парз ламаз Дала тӀедиллина буьйса ю, тӀаккха Дала доӀан жоп луш буьйса ю, еза хан ю хӀара. Цундела массо а хенахь ма-кхеттара, Делан къинхетамца вай массо а районный центрашкахь, маьждигашкахь вовшахкхетта мажлисаш дӀайолхуш ю. ТӀаккха Нохчийчоьнан чоьнан дог аьлла долчу Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цуьнан цӀарах долчу тӀаккха маьждиг чохь а мажлисехь ду вай. Кху чохь Дела а хьахош, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан стигала ваккхар дуьйцуш, цуьнан сифаташ дуьйцуш, и хеста а веш, мовлат еш, доӀа деш, вай паччахь воьхуш, вай къам доьхуш, Украин-махкахь къахьегаш болу вай вежарий а боьхуш, иштта дӀабоьдуш болх бу, массанхьа догӀуш сагӀанаш ду. Веза хила волчу Дала къобал сагӀа дойла вай паччахь Рамзан-Хьаьжин а, вай мехкан Аймани-Хьаьжин а, Веза хила волчу Дала могуш-маьрша лелабойла. В Грозном прошла коллегия Министерства образования и науки Чеченской Республики. В работе заседания приняли участие директора школ, руководители и представители образовательных учреждений региона. Министр образования и науки Чеченской Республики Хож-Бауди Даев представил участникам подробный анализ текущей ситуации и чёткий план работы по организации и подготовке к итоговой аттестации школьников. Особое внимание было уделено проведению ОГЭ и ЕГЭ, а также задачам, критериям оценки и ответственности всех уровней системы образования. Мы надеемся, что для директоров дополнительно мы дали информацию, готовый анализ и уже чёткий посыл, как работу во втором учебном полугодии обеспечить. И, конечно же, это постоянные вопросы совершенствования, модернизации материально-технической базы нашей образовательной организации. Пользуясь случаем, я выражаю благодарность главе республики, Герою России Рамзану Ахматовичу, президенту регионального общественного фонда имени нашего первого президента Лазару Гобалдойцину, Эмане Несиевне за постоянную поддержку. Мы особенно последние несколько недель в рамках объявленного главой республики годом начальной школы так активно модернизируем, пополняем материально-техническую базу. И как плюс, конечно, 26-й год, мы знаем, главой республики объявлен годом развития горных территорий, малого и среднего предпринимательства. Здесь мы будем стараться оказывать горным районам дополнительное внимание. И, конечно же, главная задача вот этого учебного года и предстоящие результаты государственной итоговой, это именно повышение среднего балла по всем предметам. Чётко у нас понимание есть, да, но мы надеемся, что у нас всё получится. В Грозном прошла благотворительная акция для детей-сирот и ребят из малоимущих семей. Игры, внимание и тёплая атмосфера. Как прошло развлекательное мероприятие, расскажет Турпал-Али Тайсумов. Различные игры и огромный выбор развлечений. Участниками акции от социальной организации «Хайра» стали дети-сироты, а также из числа малоимущих и остро нуждающихся семей. Праздник был организован на территории «Акваленда» в столице субъекта. Вай хӀара акци баттахь шозза еш ю, «Наши дети» цӀе йолуш. ТӀаккха хӀинца тахана даьллина долу бераш Гудермесский районе ду. Вай шорта бераш кхайкхина дара кхуза, церан хӀокху чохь 2 сахьтехь самукъадоккхур ду вай, разные играш деш. Бакъдолуш, чӀогӀа самукъадолу тхо, хӀо берийн а дог хьоьжуш, дуккха дийцарш ду, хьадисаш ду, хӀо бо берийн самукъадаккхара, цуьнан дозалла долуш тӀаккха. Цу нанойша баркалла ма олу, тӀаккха цу нанойша шайн гӀуле, шайн берийн самукъадолуш самукъадоху церан. Всего приглашение получили 80 детей, в том числе их сопровождающие. Поддержка в организации была оказана Департаментом по делам религии при содействии государственных структур. Детям весело, а родителям за них радостно. Здесь у всех маленьких гостей прекрасное настроение. Оно и неудивительно. Столько аттракционов и площадок для игр. Основная цель мероприятия — подарить детям внимание и чувство заботы. Программа была насыщенной, чтобы ни одному ребёнку не было скучно. Дуьххьара освещение дика ю. Тахана хӀокху чохь хаза ду, дика ду, самукъа ду. Я здесь сегодня первый раз, мне тут очень нравится. Я каталась на тарзанке, было очень красиво и весело. Организаторы отметили, что подобные акции являются важной частью системы социальной работы и направлены на поддержку ребят, оказавшихся в трудной жизненной ситуации. После весёлых игр с аттракционами был организован вкусный обед. Турпал-Али Тайсумов, Шамсудин Джабраилов и Магомед Тутаков. Вести, Чеченская Республика. На больших экранах Чеченской Республики снова приключения любимых героев. «Чебурашка 2» бьёт рекорды и уже завоевала любовь зрителей. Семейная комедия полна приключений, смеха и добра. Что нового приготовили герои и какие эмоции вызвал фильм, в сюжете Медины Мударовой. В республике «Чебурашка 2» стала лидером среди новогодних кинопремьер. Спустя год после событий первой части ушастый зверёк постепенно привыкает к жизни с Геной. Но, как любой взрослеющий ребёнок, начинает проявлять излишнюю самостоятельность, а иногда даже хулиганить. Добрая поучительная история и звёздный состав: Сергей Гармаш, Полина Максимова, Фёдор Добронравов, Елена Яковлева. Во второй части к ним также присоединились Александр и Матвей Лыковы. Новая часть повествует о том, как в поисках свободы герои понимают, что самое важное — это дом и те, кто тебя ждут. А семья — это умение слушать друг друга, даже когда кажется, что всё сказано. Присутствует элемент приключения в сюжете. И когда я читала сценарий, конечно, было неожиданно, но в то же время в какой-то момент ожидаемо, потому что я знаю этих сценаристов, какие они безумно талантливые, сумасшедшие люди, которые пишут такие истории. На протяжении фильма зрителю постепенно раскрывают персонажа, их историю, переживания и радости. Как ты меня нашла? Ты всегда здесь, когда тебе плохо. Большое количество локаций, сценарий, напоминающий о важности семейных взаимоотношений, доброте, верности и настоящей дружбе, не смогли оставить равнодушными зрителей Чеченской Республики. Я вот с семьей поехал, все были очень довольны, и всем было приятно. Даже смешные сцены, музыки очень много было там. Я пошёл на фильм со своей сестрой, с братьями. После первого фильма я очень ждал этот фильм. И наконец-то появилась возможность его посмотреть. Фильм очень душевный, очень добрый. Это сказка не только для детей, но и для взрослых. Вы ему найдёте много всего поучительного. Честно говоря, когда мы все вышли из кинотеатра, у меня остались самые лучшие впечатления. Я не думал, что настолько можно раскрыть этих героев. Вроде бы в сказке раньше, ещё уже в давних мультиках мы их видели, но тут они были совсем по-другому раскрыты. И эмоции, и сами персонажи. Это было прям воодушевляюще, правда. На первый взгляд, «Чебурашка» — это такой тёплый, добрый семейный фильм. На самом деле туда вложены ещё более глубокие, взрослые человеческие эмоции, скажем так. Даже Чебурашка, который сначала просто был милым героем, во второй части мы наблюдаем, что уже становится полноценным персонажем, и в то же время Чебурашка затрагивает такие вечные темы, скажем так, семья, дружба, забота друг о друге. И при этом авторы сумели сохранить вот этот юмор и атмосферу уюта на протяжении всего фильма. В целом фильм оставляет такие тёплые, светлые впечатления. Новые приключения Ушастика и его друзей ждут зрителей все новогодние праздники. Продолжение самого кассового фильма в истории российского проката обещает стать главным семейным событием зимы 2026 года. В итоге можно смело сказать, что фильм получился ярким и запоминающимся, а родителям и детям любого возраста будет что обсудить после киносеанса. Мизир Мударова, Алисхан Кацулов, «Вести. Чеченская Республика». К этому часу это все события. Ещё больше новостей вы можете узнать на наших социальных платформах и в приложении «Смотрим». С вами была Лейла Муртазова. До новых встреч в эфире.